Pak, badai milih ibu, badai milih bidadari. Siunun, cek budak siunun. Hayang. Pak, lamun sakali can nyamut kadua kali napa? Hayang. Ibu, lamun ibu nguping aya heulai nu jiga kitu, ibu ge kudu heulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun kanjere dibawa ke Cihanjuang. Ngajawab salamna terame buah-buah taacan. Sekali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun suci nu ngajawab salam sing angkat haji. Daun salam, daun aliwah nu ngajawab salam sing angkat umroh. Daun salam, daun saga nu ngajawab salam sing lebat surga. Daun salam, daun salumpit nu ngajawab salam sing loba duit. Daun salam, daun kentang nu ngajawab salam sing gak bayar hutang. Daun salam, daun nyalindung nu ngajawab salam sing bisa nyandung. Amin Pak, amin. Pak cekap hiji Pak istri Pak. Hiji oke teh saya baru punya. Cekap Pak, hiji istri mah. Hiji di Bandung, hiji di Garut, hiji di Cianjur. Kepada selangkung kompak sekali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nusalli wa nusallimu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, qala rabbi israh li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الآية صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب Hadratal mukarramin anu sangat kusim kurim dipihormat kersana para ajengan, para kiai, para ustad ustadzah, guru-guru urang sadayana anu sami-sami rawuh hadir di kesempatan. Urang doakeun mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala maranteuna salamina aya dina rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Hadratal mukarramin anu sangat kusim kuring dipihormat kersana para aparatur pemerintah min adnal wilayah ila alal wilayah. Bapak RT alhamdulillah sumping, Bapak RW subhanallah beliau getol sekali tadi ngobrol sareng Pak Ustadz, subhanallah Pak RW sumping wae cenah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan maranteunana salamina aya dina rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkeun yuswana, barokahkeun rezekina, makin tampih-tampih rezekina, tampih-tampih istrina. Aya po RW. Oke, hadratal mukarramin yang sangat saya hormati kersana Ketua DKM Masjid Baitur Rahman, kasepuhan udang sadayana, oke para jajaranna, kapuntenna tetiasa disempatan hiji-hiji, tentunya tidak mengurangi rasa hormat simkuring kepada beliau
Hadiatul mukarramin anu sangat kusimkeun dipihormat kersana para tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh sadaya, bapak-bapak kali ibu-ibu jamaah Baitur Rahman sadayana anu garelis karena rasib sadayana insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puja puji syukur urang sanggakeun ka hadrat Allah Nu Maha Ghafur. Salawat kali salam mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilat kepada kulawargina, para sahabatna, tabi'in malah mandar mugia dugi ka urang sadaya sehingga golontoran syafaatul uzmati mantena jaga di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah malam hari ini saya bisa bersilaturahim dengan bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Sebuah kehormatan bagi saya bisa bersilaturahim dengan bapak ibu semua. Semoga asbab silaturahim kita Allah panjangkan umur kita semua, amin. Allah berkahkan rezeki kita semua, amin ya Allah ya Rabbal. Man ahabba ayyubsatalahu fi rizqihi wa yumsha'alahu fi atharihi falyasur rahimah. Barang siapa yang ingin panjang umur, banyak rezeki, sambungkan silaturahim. Alhamdulillah. Di mana berkumpulnya kita malam hari ini, silaturahimnya kita malam hari ini, yaitu dalam rangka pengajian bulanan. Alhamdulillah, subhanallah, masjid ini makmur. Setiap bulan ada pengajian bulanan, setiap minggu pasti ada pengajian mingguan. Dan alhamdulillah tadi diawali dengan bacaan shalawat oleh ibu-ibu jamaah yang cantik-cantik ini ya, subhanallah. Insya Allah jadi bidadari surganya Allah. Amin ya Allah ya Rabbah. Walaupun tadi ada yang agak pales itu apa-apa. Temenaun mah haji hae lah. Nu penting mah sholawat. Insya Allah sholawat dan salam kita sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan insya Allah dijawab oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bapak yang dirahmati Allah, hari ini adalah hari pertama saya kesini, betul Pak? Ini adalah kali pertama saya silaturahim ke sini. Alhamdulillah barokah silaturahim dengan Pak Ustadz di Lapas Suka Miskin. Saya bisa bersilaturahim ke sini. Karena ini adalah pertemuan pertama, tentunya ada peribahasa tak kenal makanya tak sayang. Maka saya mohon izin untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya adalah Aliuddin. Siapa? Nah, saya biasa dipanggil sehari-hari oleh teman-teman itu Al. Ini ibu seperti yang gak ridho ya. Terido abi disebut Al. Ibu terang teu ayeuna teh aya 4 artis keur naik daun. Ada Aldebaran, Al Ghazali, Aliando, hiji di Aliuddin. Saya asli orang Garut, Pak. Abdi asli orang Garut, Bu. Matak tok bolan sami matak tong heran lamun ibu ningali abi jiga doma Garut. Ustaz emang teka singgung disebut jika doma Garut, ente abi mah teka singgung, justru abdi bangga disebut jika doma Garut. Naon sababna? Sabab abdi mah apal di mana-mana oge doma Garut mah doma panggagahna. Keprok ya, pendukung. Sesama orang Garut paling jika doma. Lah Ustaz mah teu jika doma Garut, cenah jika dodol Garut, teu naon. Nah sababna sabab abdi mah apal di mana-mana oge mah haji Bu Haji dodol Garut mah walaupun hitam tapi manis. Beres Pak? Hitam-hitam kereta api walaupun hitam banyak yang ngantri. Matak abdi mah teu naon jiga doma jeung jiga dodol keur mah gagah manis. Alhamdulillah ini pede ya Ustaz. Tapi alhamdulillah Bu Haji, Pak Haji sadayana abdi ayeuna tos ngalih jadi orang Bandung, jadi orang kota Bandung. Abdi salik di daerah RT 01 RW 03 Kelurahan Jati Handap, Kecamatan Mandala Jati, Kota Bandung. Upami mah Haji, Bu Haji, Pak Haji ameng ka Cicaheum, waningan terminal Cicaheum, tempat syuting preman pensiun.
Nah, di terminal Cicaheum ka ditu bisa alit baji ke arah Cibirukeun saalit sekitar 100 meter sebelah kiri aya katinggal dealer badag Yamaha Arista Cicaheum. Tah eta teh lain nu abdi. Itu pangkeureun dealer aya bumi 3 tingkat, payuna aya mobil 2 Pajero sareng Fortuner, tah eta tatangga abdi. Abdi mah di pangkeureunan taroskeun bae Ustad Al insyaallah apaleun saware. Alhamdulillah abdi ditugaskan di Kementerian Agama Kota Bandung, ditugaskan di kantor urusan agama Kecamatan Mandala Jati sebagai penyuluh agama Islam. Alhamdulillah. Qadarullah abdi sok silaturahim ka lapas Sukamiskin apenak sareng Pak Ustad di ditu. Alhamdulillah syariatna beliau abdi tiasa gadi. Alhamdulillah. Oleh karena itu saya haturkan salam silaturahim kepada emak-emak, kepada teteh-teteh. Iya, nggak apa-apa, makmur, emak-emak panjang umur. Teteh-teteh yang solca, soleh dan cantik. Bapak-bapak nunggu main. Insya Allah mudah-mudahan riung pulungna urang sadayana kaangse ka alam malakut ka alam jabarut sengit insya Allah urang diceritakan ke para malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Barang siapa yang keluar dari rumahnya menuju majelis ta'lim, majelis ilmu, maka fahuwa fi sabilillah. Kata Rasul, orang tersebut sedang berjihad di jalan Allah. Sampai kapan? Hatta yarji'a, sampai bapak dan ibu pulang kembali ke rumahnya masing-masing. Alhamdulillah. Berarti bapak ibu ayeuna urang teh nuju naon? Nuju naon aya jihad teh? Ngaji malam Ahad, berjuang di jalan Allah. Sedangkan jika orang sedang berjuang di jalan Allah lalu orang tersebut kemudian mati, maka dia mati dalam keadaan syahid husnul masuk surga. Hoyong bapak ibu masuk surga. Hoyong maut syahid. Hoyong maut nuju naos. Hoyong ayeuna insya Allah kapanpun kita wafat mudah-mudahan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Judul ngaji kita di kesempatan malam hari ini adalah penyebab kebanyakan manusia banyak masuk surga dan juga banyak manusia masuk neraka. Bapak Ibu yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, mohon izin saya berdiri boleh? Boleh? Mohon izin Mbak Arwe, Pak Resa, mohon izin. Katinggal badak rumasa abdi mah rumasa abdi mah jalmina simple lenung abdi masukna gojali pada we abdi mah golongan zalma lintut subur tenan naon disebutnya gendut gitu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW pernah ditanya oleh para sahabatnya, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhiluna sal jannah. Ya Rasul, nanti di akhirat orang banyak masuk surga gara-gara apa ya Rasul? Dijawab oleh Rasul, 2 kata Rasul. Yang pertama, nanti di akhirat orang banyak masuk surga gara-gara taqwallah. Catat Bu, karena ketakwaannya kepada 2 wa husnul khuluq, gara-gara orang tersebut memiliki akhlak yang baik. Catat. 2 banyak orang masuk surga, 1 gara-gara ketakwaan kepada Allah, 2 gara-gara akhlak yang baik. Insya kita bahas satu-satu. Yang pertama, banyak orang masuk surga gara-gara ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara orang tersebut melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah Subhanahu. Seueur jalmi nu lebat surga gara-gara sholatnya, gara-gara puasanya, gara-gara ibadah hajinya, ibadah umrohnya, baca Al-Qur'annya, pengajiannya, baca sholawatnya. Banyak orang masuk surga gara-gara ketakwaan kepada Allah Subhanahu. Insya orang banyak masuk surga gara-gara pengajian. Man salaka thoriqan ilal ilmi salakallahu bihi thoriqan ilal jannah. Barang siapa yang melangkahkan kakinya menuju tempat ilmu, Allah akan mudahkan jalan menuju surga.
kamana jalan ka Jogja kaditu ka Pali wetan, kamana jalan ka surga kadieu ka Pangaos. Seueur jami lebat surga gara-gara pengajianana, seueur jami lebat surga gara-gara maca Al-Qur'anna, gara-gara maca shalawatna walaupun pales. Tenang naon kita. Tuh beribu lanjut. Insya jika nama nuju batuk. Subhanallah. Banyak orang masuk surga karena ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka teruslah pupuk setiap harinya ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah asbab sholat kita, asbab puasa kita, asbab baca Al-Quran kita, asbab pengajian kita, insyaallah Allah masukkan kita ke dalam surga. Amin ya Allah ya Rabbal. Siap pengajian, siap sholat, siap baca Quran, siap ibadah, siap ikhlas. Percuma kita berangkat ke pengajian, percuma kita pergi melaksanakan ibadah sholat, percuma kita melaksanakan amal ibadah jika tidak dilandasi dengan keikhlasan. Maka ibadahnya, takwanya harus Ibu ikhlas deh, sumping ka dia ikhlas deh, pengajian ka dia ikhlas deh Pak, ridho ente, ikhlas deh, ridho ente. Ari ikhlas sareng ridho sami beda. Sami beda Pak? Naon bedana? Kumaha nih? Naon bedana ikhlas sareng ridho? Oh, bukan nama beda. Ikhlas mah ikhlas, ridho mah gitu. Si nu bener ya, asli pan kita keur ngaji. Nuju ngaji, kapan orang teh kudu saimbang ngaji sareng ngejo. Ulangi, orang teh kudu saimbang ngaji sareng ulah ngaji wae tarang ulah ngejo wae tarang nah sebabna lamun ngaji wae tarang ngejo kena bakal ngejo wae tarang ngaji bakal sasar sare. Aduh ya, abang geus petinggi Pak RT gitu jadi sare. Ngejo wae tarang ngaji bakal ngaji wae tarang ngejo bakal henteu ngejo henteu ngaji. Balikan deui, ngaji wae tarang ngejo lapar, ngejo wae tarang ngaji henteu ngejo modar. Kerek naon hirup di dunia atuh henteu ngaji. Ikhlas ridho, ikhlas sareng ridho sami beda. Naon bedana? Apa nama beda? Sok atuh minimal ikhtidir apa nu mana ikhlas nu mana ridho siap. Jadi ngaji teh teu jibring barohobe ngaji ngabring bubar poho kabeh. Siap. Urang bedakeun nu mana ikhlas nu mana ridho. Takwa ke Allah kudu dilandasi ku ngaji, sholat, puasa kudu dilandasi ku lamun teu ikhlas nol di hadapan Allah. Coba ikhlas ridho. Bapak ibu ngalaksanakeun sholat nu 5 waktu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ikhlas ridho. Jawab, ikhlas ridho. Pak, ikhlas ridho. Ridho henteu? Gen, lieur keneh. Beres sholat subuh, beres sholat, mahaji, bu haji maca Al-Quran. Maca Al-Quranna ikhlas ridho. Tuh, ya, lieur keneh ya. Ikhlas ridho? Nu ikhlas aya, nu ridho aya. Beres maca Al-Quran, uih di masjid. Ketika uih di masjid ternyata senana kudu nyandak. Ikhlas ridho. Ikhlas ridho Pak RT. Ikhlaskeun ridhokeun. Lieur. Bapak ibu berangkat dari rumah masing-masing sumping ke tempat-tempatan niat bade ngaji, ikhlas ridho. Lieur.
balik ngaji, balik ti dieu, uih pangaosan di jalan aya bapak-bapak keserempet ku motor, beledag karena bujurna, terojol teh bapak, terojol ibu, keun bapak sing terusnya ada angger, ikhlas ayat, bayar inulidu ayat ya teh. Kusababun junur bujurna ditabrak ku motor, karunya dibawa ke rumah sakit terdekat di mana di dia? Aisyah. Oh, Al-Islam. Al-Ihsan. Di sana ke rumah sakit Al-Ihsan. Bapak ibu dulungan eta si bapak dibawa ke rumah sakit Al-Ihsan. Ikhlas ridho. Liut kene. Ken balik ti dieu teh ngaji teh apal ikhlas apa ri? Siap. Di rumah sakit Al-Ihsan ternyata kedah ngaluarkeun hartos sabaraha? 1 juta Pak. Minta tulung ka ibu ka bapak, borodol borojol teh keluar atau sabaraha? Borolo 1 juta rupiah. Bapak ibu ngaluarkeun eta atau 1 juta rupiah, ikhlas ridho. Iya, keren. Tenang naon. Kapan ieu fungsina ngaji teh kan? Terus. Uih di rumah sakit, saminggu kemudian ternyata aya nu nelpon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng saha ieu? Ibu, bapak, ieu abi sareng putrana si bapak nu kamari kaserempet. Oh, muunjang. Kumaha kabarna bapak ayeuna? Ibu, bapak, pun bapak teh ngantunkeun. Innalillahi wa inna ilaihi. Cik bapak, cik ibu, keun ujang sih. Liur. Ngarah teu lieur ku abdi pasihan rumus. Siap? Sok. Rumusna saur Imam Al-Ghazali. Bidawu Imam Al-Ghazali, ikhlas dan ridho dua-duanya sama-sama perbuatan hati, amaliyah hati, hate nu apaleunana. Tapi penempatannya berbeda. Bedanya apa? Ikhlas itu dalam beramal. Dalam misalkan deui, ikhlas itu dalam ridho itu dalam menerima takdir. Ulangi, ikhlas itu dalam ridho itu dalam alhamdulillah. Ikhlas itu dalam ridho itu dalam apa rumusnya apa? Sok balikan deui. Kapan ngaji teh kudu kieu kan? Terus balik teh jadi ngerti ngertos. Bapak ibu ngalaksanakeun salat nu 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, ikhlas ridho. Gitu ngeunah ngajawab. Beres salat maca Al-Qur'an na ikhlas ridho. Bukan ngeunah Pak ngakuping lagi. Beres maca Al-Qur'an uih di masjid senalna kudu nyandak, ikhlas ridho. Asli ridho. Sana kabihanan apa? Mesti ridho. Berangkat dari rumahnya masing-masing sumping ka ieu patempatan bade ngaji, ikhlas ridho. Tuh kapan ngeunah? Wih di dieu di jalan aya bapak-bapak keserempet ku motor, cek bapak cek ibu keun bapak sih. Tuh pan ngeunah jawabna oke. Dibawa ke rumah sakit Al-Ihsan ka Bale Endah ka ditu. Ibu bapak nganter eta si bapak ka rumah sakit Al-Ihsan, ikhlas ridho. Ikhlas. Tuh nya aya kene ridho. Ye lieur kene ye. Kan beramal, amal takdir. Di rumah sakit kedah ngaluarkeun atos 1 juta rupiah, borolo 1 juta rupiah, ikhlas ridho. Alhamdulillah.
pulang dari rumah sakit saminggu kemudian aya nu nelpon pun bapak ngantunkeun ikhlas ridho alhamdulillah. Berarti Pak Bu punten bapak milari nafkah milari rezeki kanggo putra kanggo istri niatna kedah ikhlas ridho Bang. Ikhlas ridho ibu nyuci angian bapak ikhlas ridho. Ibu masak kanggo bapak ikhlas ridho. Bapak kawin deui ikhlas ridho. Pak ikhlas ridho. Pak teu ikhlas teu ridho. Ikhlas ridho. Aduh. Berarti Pak Ustaz abdi sumping jauh-jauh ti Cicaheum ka dieu niat bade ngaji ikhlas ridho. Niatna kedah ikhlas kedah ridho. Kedah ikhlas lamun abdi niatna ikhlas pasti bakal balikna bakal mawa amal jadi amplop. Astagfirullah. Jadi karena amplop itu. Tadi cek abdi ikhlas dalam beramal. Oh, ikhlas dalam beramplop hari ibu. Tadi cek abdi mah setiap ngaji punten Pak Haji Bu Haji. Setiap abdi ngaji abdi mah tara pernah mikiran amplop tara. Jerona ge abdi mah tara mikiran. Amplop na jerona abi mah tara mikiran. Kewajiban abi mah mikiran ngaji beres. Kumaha carana supaya bapak-bapak jeung ibu ngartos uih ti ditu aya bebeunangan eta kewajiban abdi leres. Anu kudu mikiran duit mah lain abdi tapi panitia. Beres? Setuju? Ikhlas dalam kade, bukan dalam beramplop kade. Subhanallah. Berarti lamun urang hoyong mlebet surgana Allah Subhanahu wa taala, laksanakan ketakwaan kepada Allah, salat, puasa, zakat, ibadah haji, infak, sedekah dan lain sebagainya. Laksanakan dengan niat ikhlas karena Allah. Insyaallah lamun sudah ikhlas karena Allah, silahkan masuk ke dalam zona. Amin ya Allah ya Rabbal. Hiji jam seberapa ini mah? 9:30. Siap saja? Siap sajam setengah? Siap 2 jam? Abdi itu siap. Capek. Alhamdulillah. Komo ayeuna bulan mulut cilim mulut ya Allah banyak kegiatan. Hari ini ada 3 kegiatan ini terakhir. Sebetulnya sudah dari sini saya ada cara lagi satu lagi kedah kaci anjur. Tapi dipikir-pikir kaci anjur teh keur mah jauh. Kaduana peuting teuing, katuruna marek naon kaci anjur ge da nemu lemah moal ini teh. Bener. Geus di dieu. Alhamdulillah. Masyaallah. Pak punten Mak dipikir-pikir mah di jalan mah tadi sebenarnya mah ya nafsu mah pada jadi jalmi nya. Malam minggu Pak ayeuna teh nya laras. Eta di jalan ya Allah keur nyupir mobil teh Gusti, masyaallah batur mah malam minggu teh jalan-jalan. Katingali aya nu ka kafe, aya nu ka mall, aya nu ka Lembang, aya nu ka Garut, aya nu ka Ciwidey. Ya Allah mun resep kitu cete batur mah malam minggu teh ulin-ulinan na ari abdi kudu ka pangajian. Tapi dipikir-pikir dari ku abdi bu ya Allah keun baelah batur mah ulin-ulinan meakeun duit abdi mah datang ka pangajian insyaallah bakal loba nu mere doa. Kata geus kadinya deui. Lieur ieu mah ngaji teh. Bagi penting. Doa. Allahumma shalli. Masyaallah. Lanjut. Hiji taqwallah. Yang kedua kata Rasulullah SAW, wa husnul khuluq. Ternyata nanti banyak orang masuk surga gara-gara apa? Gara-gara akhlak anu sae, gara-gara budi pekerti anu sae. Saya jeung suami, saya jeung istri, saya jeung budak, saya jeung kolot, jeung indung, jeung bapak, jeung tatangga, jeung masyarakat, jeung sadayana. Saya akhlakna, budi pekertina saya. Setiap ketemu senyum, salam, sapa, sopan, santun. Assalamualaikum ibu. Balik senyum, lain mas senyum nanti kan dengan punten bu senyumna anu simetris senyumna.
2 cm ke kiri, 2 cm ke kanan. Itu senyum yang bagus. Jangan 4 cm ke kanan ngumpulnya kieu meureun anak. Senyum Rasul seperti itu. Banyak nanti orang yang masuk surga gara-gara akhlak yang baik. Punten Bu, punten lain cek abdi. Bidawur salam. Ini kalau ibu yang bapak baca kitab Riyadhus Shalihin silakan dibaca babul akhlak. Bagaimana kata Rasul? Ana zaimun bi baitin fi rabadil jannah. Aku jamin bapak ibu mendapatkan rumah di pinggiran surganya Allah Subhanahu wa taala. Hoyong. Hoyong bumi, Pak? Di surga? Hoyong, Bu? Tapi di sisi wios. Wios. Apa tinggal di surga? Ridho. Ridho. Wios. Di pinggiran surga, ini penting masuk surga. Bagi siapa kata Rasul, liman tarokal miro'a wa in kana muhiqqan, bagi orang yang tidak mau berdebat walaupun dia di pihak yang benar. Kenapa orang tidak mau berdebat? Karena orang tersebut tahu bahwa jika sudah berdebat pasti bakal parerea. Lamun geus parerea omong pasti bakal pase. Mung abdi kudu pasea jeung batur, mung abdi kudu pasea jeung dulur, mung abdi kudu pasea jeung salaki, mung abdi kudu pasea jeung istri, daripada abdi pasea mending keneh mengalah. Tah jalmi anu ngelehan mendapatkan rumah di pinggiran surga. Amin ya rabbal. Siap ngelehan? Osok parerea omong. Ibu jeung bapak osok parerea omong. Tidak memungkiri pasti osok harusnya sabab garpu mual pakai truk jeung pacul di mana-mana oke senok garpu pakai trukna jeung piring laras osok pada ada omong osok kadang-kadang sampai sekali Pak Kecopetan. Aduh Pak Joko. Gening Pak Joko. Menuju parere omong saha nu ngelehan eta nu meunang bumi di surga. Amin ya rabbal. Nah berarti ke mah saha siap-siap anu pangheulana ngele. Insya tak punten banyak dari rumah tangga mah aya wae nya aya Pak. Leres Bu. Teu ka alaman ku abdi dina rumah tangga mah pasti aya pacecokna teh leres. Gitu. Sabab jeung tadi garpuh mah sendok mah moal pake truk jeung pacul pasti pake trukna teh sareng naon? Lamun keur pake truk itu biasanya bobo sakumaha? Patamom-tomom. Bapak kaditu, ibu kaditu. Tah, lamun keur bobo patamom-tomom kitu ceuk pun guru solusina hiji. Heuai. Tah Pak punten, anu pangheulana heuai teh kudu bapak. Lamun urang keur pasea teh Pak, heuai Pak. Cik bapak teh. Hayang. Pak, lamun sakali can nyamut kadua kalina Pak. Hayang. Ibu, lamun ibu nguping aya heuai nu jiga kitu, ibu ge kudu heuai. Hayu. Beres, beres. Beres. Hayang cek sih. Bisa. Hayang. Hiji tadi. Beres ya sudah. Temen-temen dicaritakeun eta nama itu lo bagudak leutik gitu. Lanjut. Dua kata Rasul, wa bi baitin fi wasatil jannah, aku jamin Bapak Ibu Masjid Baitur Rahman mendapatkan rumah di mana? Fi wasatil jannah, di tengah-tengah surga. Tadi mah di sisi, ayeuna di tengah. Hoyong. Beuki hoyong di tengahnya Pak RW ya? Pak RW asli orang Sunda bukan? Kalimantan oh. Tapi sudah paham Sunda. Alhamdulillah. Jadi saya tidak sia-sia ngomong bahasa Sunda ya. Ada orang Jawa di sini? Mana? Oh Mbak Ayu, subhanallah. Sudah berapa lama Mbak di Sunda? 12 tahun, sudah bisa bahasa Sunda? Belum. Nah ini Pak, rata-rata orang Jawa udah datang ke Sunda, serius. Iya betul, saya punya tetangga, orang Solo namanya Mas Min. Mas, sudah berapa lama Mas di Sunda? 8 tahun Pak Ustaz. Sudah bisa belum bahasa Sunda? Belum.
Loh kenapa mas? Habis bahasa Sunda susah. Susah kenapa? Banyak yang sama Pak Ustaz. Banyak yang sama gimana maksudnya? Iya, masa paso sore berit, tikus berit, bujur berit. Saya jawab, mas, itu beda. Kalau isu pasang sore itu urin, kalau tikus itu urin, kalau bujur aduh kan subhanallah Pak, susah bahasa Sunda. Ayo cerita, ceritanya ini orang cerita. Ada cerita seorang dokter orang Jawa datang ke Sunda. Dokter orang Jawa datang ke Sunda, praktek di Sunda di Bandung. Ketika praktek, orang kita di mana praktek di Bandung berarti kudu bisa bahasa Sunda. Akhirnya bagaimana? Eta dokter teh pura-pura bisa bahasa Sunda, uping-uping gitu. Oh gitu. Akhirnya bagaimana Bu? Ketika datang pasien, diperiksa, sudah diperiksa, dipasien obat. Cek dokter nanti. Ibu, ya obat ditoangnya. Anjing hiji, soang hiji, berit hiji. Maksud nama enjing hiji, siang hiji, burit hiji. Jadi anjing, soang, berit. Itu susah bahasa Sunda. Baik, lanjut. Wa bi baitin fi wasatil jannah. Rasul menjamin Bapak Ibu punya rumah di tengah-tengah surganya Allah. Bagi siapa Bapak Ibu? Liman tarakal kadhiba wa in kana mazihan. Bagi orang yang tidak mau berbohong walaupun dia sedang bercanda. Bu, heureuy wae alim bohong. Komo deui lamun seri? Subhan. Berarti lamun jalmi alim bohong, jalmi tara bohong, insya Allah dijamin mendapatkan rumah di tengah-tengah surga. Amin ya Allah ya Rabbal. Subhanallah. Terakhir tiru pidato Rasul. Wa bi baitin fi a'lal jannah. Kata Rasul, aku jamin Bapak Ibu mendapatkan rumah di surganya Allah, surga tertinggi. Fi a'lal jannah. Surga naon? Surga tertinggi itu. Surga naon? Surga naon Pak? Firdaus. Hoyong bumi di surga Firdaus. Hoyong. Bagi siapa? Kata Rasulullah, liman hassana khuluqahu. Bagi orang yang akhlaknya baik, bagi orang yang budi pekertinya baik, sopan santun, hade ka sasama, hade ka nujatan ibu rama, hade ka nujatan budak, hade ka suami, hade ka istri, hade ka tetangga, hade ka sadayana, akhlakna zae, insyaallah masuk surga. Di surga ditempatkan di rumah di surganya Allah, di surga Firdaus. Amin ya Allah ya Rabbal. Mohon maaf Bapak Ibu, rumah di surga itu dindingnya bukan terbuat dari batu bata. Mohon maaf, batu batanya itu yang merahnya intan permata berlian. Yang menjadi semennya apa Bapak Ibu? Emas. Ayat tadi alam dunia nu jika gitu Bu. Teu aya anu dindingna tina emas da aya. Paling oge anu nembokna emas. Mas Jono, Mas Joko, Mas Palico. Ayah. Aduh, punten Mas. Betul? Itu di surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita masuk surga. Amin. Amin ya Rabbal. Tapi mohon maaf Bapak Ibu, dalam Al-Qur'an dikatakan sebelum Bapak Ibu masuk surga, sebelum Bapak Ibu masuk surga, sadaqatan orang lebat surga, Allah akan tahan dulu kita. Ditahan lah. Untuk apa ditahan? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Allah akan cabut dari diri kita rasa dendam, rasa hasud, iri dan dengki. Kenapa kita akan dicabut rasa dendam, hasud, iri, dengki? Sebab Bapak Ibu rek lebat surga.
lamun di surga masih karena aya dendam, hasud, iri dan dengki, di surga moal aman mah haji Bu Haji. Leres teu? So, lamun dendam, hasud, iri, dengki di surga masih aya. Contoh, bapak ibu masuk surga. Amin. Ayo PT potongan baheula masuk surga. Sekobat anjir. Si eta asup surga euy. Aing nyeri hati baheula ke di dunia. Ku eta jelema, ku aing dibaras ya ayeuna. Pak, di surga moal aman, Pak? Moal. Parasia deui di surga. Lamun di surga pasti kudu aya hansip. Kudu aya RT, kudu aya Pak RW, kudu aya polisi, jaksa, lapas tukang miskin ge kudu aya. Atau di surga moal aman, Pak, gitu carana mah. Leres? Makanya sebelum masuk surga Bapak Ibu, Allah akan bersihkan hatinya. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Subhan. Akhirnya dimasukkan ke dalam surga, bersih hatena. Di surga disebutlah dengan Darussalam, tempat yang penuh dengan keselamatan. Alhamdulillah. Berarti mulai nu parasea moal di surga mulai nu parasea. Sebelum masuk surga, sebelum masuk pintu surga, di dekat pintu surga ada sebuah pohon yang sangat besar, pohon yang sangat rindang. Di bawahnya ada akar, di antara akar-akarnya tersebut mengalir 2 mata air, kata Rasul. Insya Allah di mata air yang pertama kita akan minum mata air tersebut, dan di mata air kedua insya Allah kita akan mandi di mata air tersebut. Amin. Setelah mandi, Allah rubah wajah kita, wajah ibu dan bapak semua menjadi wajah-wajah para penghuni surga. Garare, karara, subhan. Masuklah ke dalam surga. Ketika dibuka pintu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebuah tempat yang belum pernah Bapak Ibu lihat, sebuah tempat yang keindahannya indah sekali, belum pernah melihat keindahan seperti itu. Ketika Bapak Ibu masuk melihat keindahan tersebut, apa yang pertama diucapkan oleh kita? Syahadat, subhan, alhamdulillah, susah. Yang pertama kita ucapkan mana bener? Ikut apa ya? Pas muka pantau surga, Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada 100 Bu Haji. Nah, ada hadiahnya dari Pak RW tadi. Yang pertama diucapkan oleh kita itu Subhan. Betul Pak? Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Limaan. Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Surat nawan? Surat apa itu? Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki mut. Surat nawan? Yasin. Ayat berapa? Tuh, kok nama Yasin? Pak, dalam Yasin dikatakan Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Para penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti sibuk, Pak. Sibuk naon Pak Ustaz? Sibuk sholat? Bukan Pak. Sibuk puasa? Bukan. Sibuk ngaji jika kieu? Bukan. Sibuk baca Al-Quran? Bukan. Sibuk naon atuh? Nanti mohon maaf sudah tidak wajib sholat, sudah tidak wajib puasa, sudah tidak wajib ngaji, sudah tidak wajib lagi membaca Al-Quran. Jika anu kangen gitu, kangenin kabeh. Tuh dekat ini, tuh. Hayang ngilu ngaji, tuh.
Neng penasaran aya naon di jero sarungnya. Allahumma shalli ala sayyidina. Alhamdulillah. Cingung hoyong ngawas ka dia. Alhamdulillah. Hadir deui. Stop. Tuh. Tawak ini bu tawak. Keliling ini. Aduh, Pak. Atur nuhun Pak Haji. Barokah. Masya Allah. Tawa cucu barokah. Lanjut Bapak Ibu. Lanjut. Tina naon tadi? Cuk kecoa. Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Sesungguhnya para penghuni surga nanti sibuk, Pak. Sibuk apa? Fakihun, sibuk bersenang-senang. Bagaimana kondisinya? Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Mereka bersama pasangan-pasangannya, bersama istrinya, bersama suaminya, fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun, bersenda gurau di atas pelaminannya masing-masing. Bapak Ibu emot keneh zaman baheula keur zaman pangantenan. Tetap itulah. Lahum fiha fakihatu wa lahum ma yad'un. Bagi mereka disediakan buah-buahan. Buah apa yang tidak ada di surga, Bu? Semuanya ada. Lengkeng, ganas, duren, apa lagi? Apa semuanya ada di surganya, Bu. Subhan. Dan mana, Bu? Qutufu hadaniyah. Dalam ayat yang lain dikatakan buahnya didekatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedekat apa? Jangankan ibu sambil berdiri, sambil duduk saja kita bisa memetiknya. Jangankan sambil duduk, Bapak Ibu sambil ngegoler bisa memetiknya. Subhan. Jadi engke Pak munten lamun Bapak hoyong dawegan teu kudu naik ka luhur ngagoler we kieu. Subhan. Apakah buah-buahannya rasanya sama? Beda kata malaikat. Wa utubihi mutasyabihat. Mirip bentuknya, mun duren jika duren, mun buah mangga jika mangga. Tapi bagaimana? Rasanya jauh nikmat, lebih nikmat buah-buahan yang ada di surga. Satu berbanding tak terhingga. Para sahabat pernah bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, bagaimana perumpamaan dunia dan akhirat?" Lalu kemudian Rasul mencontohkan, engkau memasukkan jarimu ke dalam lautan lalu engkau jilati. Bagaimana kata Rasul? Dunia adalah air yang engkau jilati, sedangkan surga akhirat adalah lautan yang luas. Satu banding tak terhingga Pak nikmat di surga. Subhan. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Dan bagi mereka disediakan apa yang mereka pinta kepada Allah Subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Pak, mohon maaf Pak, Bu. Nanti di surga Pak Haji, Pak RW, Pak RT, di surga itu ada bidadari Pak. Ada bidadari. Pak, bidadari itu Pak, kecantikannya jangankan bidadarinya nelel ke alam dunia, baru curug ngumpul ditelelkan ke alam dunia, matahari kalah Pak. Saking cantiknya bidadari. Jika Bapak masuk surga, Ibu masuk surga, kira-kira Bapak mau milih Ibu, milih bidadari? Jujur Pak, sok Pak yang bapak-bapak yang ayah suaraan. Pak, badai milih ibu, badai milih bidadari. Siunun, cek budak siunun. Pak RW, milih ibu, milih bidadari. Perlu diabsen. Pak RT, milih ibu, milih bidadari. Waduh. Ayah Bu RT, ayah. Pak Ustad, milih ibu, milih bidadari. Ibu. Mana ibu nanya? Cik anu nemek newak cucumuk nemek. Pak, milih ibu, milih bidadari. Bidadari ternyata. Baik. Mohon maaf Pak ya, Pak, Bu. Ibu jangan takut, jangan khawatir. Ibu jangan pesimis, Bu. Ibu jangan pesimis.
WRT jangan besi. Ternyata wanita-wanita dunia, wanita-wanita Baitur Rahman, wanita-wanita dunia yang masuk surga nanti, kata Rasul, wajahnya akan Allah rubah 100 kali lipat lebih cantik daripada bidadari. Alhamdulillah. Berarti ibu-ibu teh nanti akan menjadi ratu-ratu bidadari. Pas ningali bidadari, lah, lagi bidadari. Gitu teh. Lewat bu bidadari ku ibu teh mah. Pak, milih ibu, milih bidadari. Pak RT. Berarti mending milih ibu. Sabab ibu nanti akan menjadi ratu-ratu bidadari. Amin ya Allah ya Rabbal. Subhanallah. Oh gitu. Mal dikasih. Insya Allah mudah-mudahan udah sing lebat surga Allah. Mudah-mudahan insya Allah mungkin kurang ngariung bang. Bahkan punten dalam surah At-Tur bang, saya baca dalam surah At-Tur, ternyata nanti kita di surga bakal ngerumpi bang. Suatu saat nanti di surga, di waktu-waktu senggang kita di surga, kita bakal ngerumpi naon, ngerumpi tentang kejadian baheula ke di alam dunia. Kita bakal ngobrol, pas papang itu, Pak Ustad, inget tuh, naon gitu, harita bahasa Pak Ustad geuning di Baitur Rahman pengajian, urang nyaritakeun kayak di surga, geuningan karasanya ini mah kieu. Oh nya bu, bakal gitu bu. Nanti di surga kita akan ngobrol, menceritakan kejadian kita sedang di alam dunia. Ingat tuh Pak Ustad, harita itu cuma geuningan kan. Tapi kita orang tiba kali nyadaskeun. Subhanallah. Kursi ini akan menjadi saksi di hadapan Allah. Karpet ini menjadi saksi di hadapan Allah. Meja ini menjadi saksi. Mik ini menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu bima kanu. Surat naon? Ayat sabaraha? Tuh. Apa Yasin bu apa? Alhamdulillah. Pak, uning nggak Yasin? Hafal? Alhamdulillah. Juz 30 hafal ibu? Alhamdulillah. Neng hafal. Insya Allah urang di ararapa juz 30. Insya Allah madrasahnya sebentar lagi akan beres ya. Akan dibangun, mudah-mudahan madrasahnya cepat dibangun, cepat beres. Amin ya Rabbal. Jadikanlah anak-anak kita para penghafal Al-Quran. Amin. Minimal urang teh juz 30 mah kudu hafal. Apa juz 30 ibu? Hafal? Alhamdulillah. Ya, ngetes ya mah. Ngetes. Bilas ya. Sini apa ini? Mana anu panggilna ibu-ibu atau bapak-bapak? Siapa ya? Boleh? Bapak-bapak? Oh gitu. Cing, abi rek ngupingkeun. Ibu heula. Ieu surat naon bu? Bismillahirrahmanirrahim. فإذا جاءت الصاخة. Budak nu pinter. Abasa hebat. Ibu-ibu jarum plingkeun we. Cing bapak-bapak, siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Si ibu-ibu siap siap. Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Wasyaf'i wal watri wal laili idza yasr. Salah. Ibu udah kepala dia. Alhamdulillah hebat ini. Surah Al keren. Siap bapak-bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Licik. So, baik tuh. Pemilik licik mah berarti dibalikin. Ibu anu pendek, bapak anu pan. Siapa? Kalem pak. Ibu-ibu anu pendek, bapak anu pan.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Salah. Alko. Iya budak iya kudu dipasihan hadiah iya. Alhamdulillah. Oh, tinggal bapak-bapak. Siap, Pak? Walaupun panjang bapak-bapak pasti bakal hafal, bapak-bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Pertama, Panjang bisa. hidup bapak-bapak. Punten Bu, di ditu teh aya Pak RW. Jadi abi kudu ngabela Pak RW. Subhanallah. Pak, mohon maaf. Al-yawma nakhtimu ala afwahim, mulut kita akan dikunci, wa tukallimuna aydihim, tangan kita akan berbicara, wa tashhadu arjuluhum, kaki kita akan menjadi saksi. Semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu. Insyaallah kita akan bersama-sama mudah-mudahan berkumpul di surganya Allah. Amin ya rabbal. 1. Taqwallah. 2. Wa husnul khuluq, akhlak yang berarti lamun ibu bapak urang hoyong lebat surgana Allah. 2 perkara ieu kudu aya dina diri urang. 1 takwa ke Allah, 2 husnul khuluq, akhlak yang baik. Insyaallah. Jam 12 gini kurang 2 jam. Terakhir Bang, ini hadisnya belum beres. Terakhir hadis yang kedua, hadisnya lanjutan. Wa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhilun nasan nar. Kata para sahabat, "Ya Rasul, nanti di akhirat orang banyak masuk neraka gara-gara apa ya Rasul?" Dijawab oleh Rasul, ini Pak, hati-hati. 2 kata Rasul. Al-fammu. 1, banyak orang masuk neraka gara-gara mulutnya, gara-gara lidah. 2, wal farju, gara-gara farjinya, gara-gara kemaluannya, gara-gara orang tersebut tidak mampu menjaga kehormatannya. Nauzubillahi min dzalik. 1 al-fam, banyak orang yang masuk neraka gara-gara mulutnya memakan makanan yang haram. Gara-gara mulutnya berkata-kata yang jelek, berkata-kata yang kotor, berkata-kata yang busuk. Bohong, hasud, iri, dengki, ngomongkeun batur, berbohong, namimah, mengadu domba dan lain sebagainya. Banyak orang masuk neraka gara-gara tidak pandai menjaga. Maka pantas kata Rasulullah, zillatul lisan akbaru min zillatil aqdam. Terpelesetnya lidah itu lebih berbahaya daripada terpelesetnya kaki. Aktsaru khotoya ibni adam fil lisani, kata Rasul, kebanyakan dosa manusia itu gara-gara lidahnya. Nauzubillahi min. Maka salamatul insan fi hifdzil lisan, selamatnya manusia karena mampu menjaga lisannya. Maka pantas kata Rasul, falyakul khairan aw liyasmut, ucapan yang baik lamun teu bisa jempeng. Apalagi pamono Pak Bu ya, zaman sekarang anak muda, aduh Pak Bu eta kana anjing Pak. Iya, ini contoh Neng. Abi ini lewat Pak. Nah, ini gitu Pak Abi. Ini kakarek saumur ngaji tiba heula keur kaina anu kieu. Kene terus habisnya. Punten, ini hanya contoh ya. Ini contoh bahwa tidak boleh mengucapkan mohon maaf Pak, ini insya Allah di sini baik-baik anak-anaknya ya. Karek abi nyebutkan biaya gitu, sini langsung nah berarti dia mah teu ayanya, insya. Mohon Pak di luar sana Pak. Pergaulan zaman sekarang Pak, anak SD, SMP, SMA, budak-budak masih kena ngeujeunna, bahkan kolot ge aya, budak anu usiana 50 tahun aya. Pak, mohon maaf, jika berbicara punten, lamun terlepas tina anjing teh asa teu sampurna Pak. Itu lidah kan Pak? Bahkan mohon maaf, 1 kali menyebutkan anjing kajalmi kan itu murtad Pak. Dalam Sulamut Taufik itu murtad Bu. Apa itu murtad? Keluar dari agama kudu syahadat deui, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar. Lamun teu syahadat deui, salatna moal ditarima, puasa moal ditarima, ngajina moal ditarima. Sedangkan eta teh Pak punten Pak. Bu kata-kata anjing teh keluar nanti murudul.
Saya pernah mendengar ini, mohon maaf ya adik, contoh ya, jangan lagi ya. Contoh, mohon maaf Pak, ayah pemuda di Lemur Abdi balik itu di Garut itu kan ayah sawah banyak, balik di sawah balik murah. Bunten, jawab sendiri. Anjing. Contoh, ayah dia, ini nggak boleh ya, nggak boleh ya. Ayah dia anjing namangi belut anjing badak anjing. Sok dia teh, bener anjing, bener anjing. Tah, ceuli aing keureuh cenah gitu. Astagfirullah. Sakali nyerios Pak, anjingna urudul Pak. Abi teu ngarti, eta teh nu badak teh belut atau anjing. Ada lagi kejadian nyata Pak. Ini kejadian tadi ya, tolong jangan dicontoh nih. Mudah-mudahan di sini tidak ada, saya yakin. Insya Allah baik-baik semuanya di sini. Pak mohon maaf, abdi pun terlamun kurban kon sok mencit Pak. Ada nih, Bapak suka mencit deh. Hati-hati. Pak lamun abdi kurban sok mencit Pak. Ketika mencit geresel sapi, beres. Simpen di tutupan di kunaon, ku terpal. Calik ke abdi mah istirahat. Nulain panitia kemudian mengambil sapi. Tiba-tiba kemudian disimpan bagi mana entah sapi mah abi dicari bagi bari dina ya bari dina kursi tarojol teh urang kali SD mendudukan kelas 1 kelas 2 kieu we budak emang bener ya budak teh make ya kieu budak teh da kita ningali sapi anu nuju di jatuhkeun kieu budak teh Pak. Ternyata, mohon maaf, sing mana goreng, sapi yang di sini itu menghembuskan nafas terakhir, Pak. Budak eta caling nate, tatih nate, hareupeun moncong sapi. Anu ditutupan teh ya. Abi gigireunana cek sapi teh, Pak. Oh. Eta budak anjing. Eta abdi pareu was campur jungkul heul hayang amat. Udah keletik Pak. Astagfirullah. Sudah dia mana? Apa? Wih nyebut naon mana eta? Istighfar. Astagfirullah. Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kok apa dibukakan? Tingali anjing sapi. Biar Pak zaman. Hati-hati tuh. Insya Allah kita didik anak-anak cucu kita ya, didik supaya tidak keluar dari mulutnya kata-kata kotor kasar, dan itu yang menyebabkan banyak manusia masuk neraka. Hati-hati loh. Bismillah, aduh lajena paling geus putih geus kekerbekan gitu. Udahlah terakhir aja ya, nanti kapan-kapan kalau diundang lagi ke sini lagi. Terakhir Pak. Yang keduanya Bapak Ibu. Yang pertama adalah al-fammu, banyak masuk neraka gara-gara lidahnya, mulutnya. Yang kedua wal farju, gara-gara tidak mampu menjaga kehormatannya. Ternyata terbukti dia Pak. Zaman ayeuna maksiat yang paling banyak dilakukan itu adalah zina. Setiap malam aya panu zina Pak. Klub malam ada sarina aya kene. Sarina, saritem tuh nyarap. Saritem doli aya kene. Pun tempat di setiap jalan kadang banyak setiap malam menjajangkan ieu. Bari jeung make rok sakit aya Pak. Banyak. Astagfirullah. Can anu anak muda anu gaulna juga orang barat karek bobogohan geus kikituan kapan aya seueur gitu. Can anu kumpul kebo dan lain sebagainya, can anu salingkuh aya setiap malam, Pak. Ngeri banget. Nauzubillah min. Dan ternyata zina itu adalah hal yang yang dapat mengundang azab Allah Subhanahu. Kenapa dulu kaumnya Nabi Musa alaihissalam diberikan penyakit taun, Pak? Kaum Nabi Musa diberikan penyakit taun waktu itu. Kenapa? Karena mereka banyak melakukan perbuatan zina sampai terang-terangan zinanya. Akhirnya bagaimana? Punten Bu, dalam 1 jam terjadi penyakit taun. Dalam hadis dikatakan, punten Bu, 1 jam itu selama orang tersebut berhubungan. Punten Pak,
70.000 Bani Israel mati ketika itu dengan penyakit. Maka takutlah kita jika ada di antara siapa, di antara lingkungan semana gitu yang ada melakukan perbuatan zina, perbuatan maksiat yang berzina. Nauzubillah ini. Mudah-mudahan insya Allah kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pak, Bu, orang masuk neraka itu dipanggang, Pak. Dalam Al-Quran dikatakan, dalam hadis dikatakan, orang yang masuk neraka di bawahnya Allah berikan kasur, di atasnya Allah berikan selimut. Tapi sayang seribu sayang, kasurnya bukan kasur spring bed, selimutnya bukan selimut California, tapi kasurnya terbuat dari api neraka dan selimutnya terbuat dari api neraka. Hanapna seuneu, luhurna dipanggang. Nepikeun ka kumaha? Nepikeun ka kulitna gosong, geus gosong kumaha? Maot henteu teu paeh, Pak. Teu paeh-paeh teu maot, Bu. Tapi hirup dulu diganti deui kulitna, geus kitu bakar deui, gosong deui, ganti deui, bakar deui, gosong deui, ganti, dibakar, diganti, gosong terus gitu. Setiap hari mereka dipanggang berganti kulit. Berapa kali mereka berganti kulit dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala? Kata Imam Ibnu Abu Haytham dalam tafsir Ibnu Katsir dikatakan 70.000 kali berganti. 70.000 kali berganti kulit. Ngeri itu, Pak. Ngeri. Bahkan dalam hadis yang lain dikatakan ya'zumu ahlun nari finnar, orang yang masuk neraka badannya akan dibesarkan, dibadakeun. Sebesar apa Pak Ustaz? Punten Bapak Ibu, jangankan badannya, tubuhnya, baru adrasyahu masal Uhudin, gigi gerahamnya saja sebesar gunung Uhud. Wow. Badan besar. Kok bayangin Pak? Punten, Mah Haji, Bu Haji yang sudah pernah ibadah haji, pada ibadah umroh, gunung Uhud besar tidak? Berapa kilometer? Oh. Dicari di Google ternyata 7 kilometer, Pak. 7 kilometer hiji huntu. Dia kepengen terbekila begindeng dek kita nah. Lalu gue dendeng tadinya, dendengnya. Subhanallah. Punten itu kupeh Pak ada maknanya Pak. Kalau begini berarti sedang ceramah. Kalau begini berarti sedang sholat. Mun kieu ke dagang peuyeul. Baik. Badak Pak. Satu giginya saja 7 km dalam diri kita, di bawahnya ada 16 gigi, di atasnya 16 gigi. Bayangkan Pak, 7 dikali 16 sabaraha kilometer. Berapa Pak? 100? Aduh, kalkulatornya dari 100 lebih ya. 16 dikali 7. Oh ya. 100 km lebih Pak. Jadi ke Jakarta Pak. Huntuna wung. Bagaimana dengan hidungnya, bagaimana kepalanya, bagaimana dengan badannya? Besar, badak. Kenapa Allah besarkan para penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa taala? Satu tujuannya, liyadzuqul adzab, agar mereka merasakan azab Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Semakin besar tubuhnya, semakin lama dipanggang dalam neraka. Logikanya begini, Bapak Ibu, lamun punten Pak, nangkep reungit, beunang ya reungit teh atau cucunguk tadi. Ditangkep reungit, dibakar reungit eta, kira-kira supaya gosong berapa menit? Cukup 3 menit Pak? Cukup gosong, beres. Tapi lamun Bapak Ibu rek ngabakar gajah, hayang nepikeun ka gosong cukup 1 menit, 10 menit, sajam, itu cukup. Mungkin 3 jam, 4 jam, mungkin 12 jam. Maka semakin besar akan semakin merasakan azab Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Semoga kita dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Kelihatannya sudah terlalu larut malam, sudah jam 11 kurang 1 jam. Ya, saya sudah berbicara hampir 1 jam berbicara di sini. Sepertinya ini adalah penghujung akhirnya. Kesimpulannya, 2 orang banyak masuk surga. 1 karena takwa, 2 karena ikhlas. Aduh,
budak ingat karena ikhlas jeung ridho ya. Bagus deh. 1 karena takwa, 2 karena akhlak yang baik ya. Karena akhlak yang 1 karena takwa, 2 karena akhlak yang 2 perkara yang banyak membuat orang masuk neraka. 1 lisan, 2 karena tidak mampu menjaga oleh karena itu mudah-mudahan 2 perkara tadi, takwa dan juga akhlak yang baik ada dalam diri kita, dan juga mudah-mudahan 2 perkara yang tadi, lidah dan juga kemaluannya mudah-mudahan bisa kita jaga sehingga kita dimasukkan ke dalam surganya Allah dan dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Akhiri dengan doa, kita berdoa supaya majelis ini majelis penuh dengan rahmat dan barokah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Alhamdulillahirabbil. Tadi diawali oleh pantun, saya akhiri dengan pantun lagi. Apa? Amin. Saya akhiri dengan pantun deh ya. Lain kali lain walungan, tapi awi nu ngajalajar. Lain kiai lain ajengan, tapi santri nuju diajar. Sanginten buah sanginten dijual di Parapatan. Hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Ingin hati memeluk gunung, namun apa daya gunungnya meledak. Ingin hati terus bergabung, namun apa daya waktunya beak. Ikan kakap, ikan paus, sudah bercakap-cakap aku. Pak Wahyu dagang capcay. See you, goodbye. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.